Dapur rumahku sudah lama menyimpan rahasia yang tak pernah aku sangka. Pintu kabinet itu yang selalu berderit setiap kali aku membukanya, bukan sekadar masalah biasa. Hai, nama aku Siti Mariam, aku berumur 52 tahun, aku sudah berkahwin lebih 30 tahun, dan mempunyai seorang anak perempuan yang sudah berkeluarga. Kisah ini bermula di sebuah kampung kecil di Kuala Kangsar, Perak, di mana aku tinggal bersama suami dan anak perempuanku. Selama ini, rumah kami sederhana, dan aku selalu menjaga segala hal dengan teliti, termasuk dapur yang menjadi pusat aktiviti harian kami. Namun, sejak sebulan yang lalu, pintu kabinet dapur kami berderit setiap kali dibuka. Suamiku berjanji untuk membaikinya 3 minggu lalu, tapi seperti biasa, janji itu hanya tinggal janji. Setiap kali aku membuka pintu itu, aku berasa seolah-olah ia akan jatuh dan memukul kepalaku. Suamiku, Pak Rahman, selalu sibuk dengan kerja dan aktiviti luar selepas balik kerja. Kadang-kadang menonton bola dengan kawan-kawan di kedai kopi, kadang-kadang tidur di sofa tanpa pedulikan rumah. Aku sudah pasrah dengan keadaan itu, membayangkan aku akan terus membuka pintu kabinet itu dengan hati-hati sampai bila-bila. Suatu petang, ketika aku sedang berbual dengan anak perempuanku, Aina, aku mengeluh tentang pintu itu. Aku kata, dah berkahwin lebih 30 tahun, tapi suami pun tak boleh baiki pintu kabinet yang rosak. Aina hanya menggeleng kepala sambil berkata, Ibu, aku faham sangat perasaan itu. Malam itu, aku tak sangka dia akan memberitahu suaminya, Arif. 2 hari kemudian, Arif datang ke rumah dengan membawa sebuah kotak alat berat yang tersusun kemas di dalamnya. Dia tinggi, berkepala botak, dan mempunyai senyuman yakin yang membuat aku sedikit gugup. Mana pintu kabinet yang bermasalah tuh? Tanya Arif sambil membuka kasut di ruang tamu. Aku hanya terdiam seketika sebelum memimpin dia ke dapur. Arif masuk, memerhati sekeliling seperti sedang menilai keadaan, kemudian meletakkan kotak alat di atas meja dan membuka kunci kotak itu. Alat-alat seperti pemutar skru, tang, dan kunci-kunci disusun rapi. Tanpa disangka, dia terus menanggalkan kemeja. Hanya tinggal baju singlet hitam yang menampakkan otot-otot di lengannya. Aku fikir, mungkin ini agak keterlaluan untuk membaiki pintu kabinet, tapi aku diam saja. Dia naik ke bangku kecil dan mula memeriksa engsel pintu itu. Aku berdiri di sebelah sambil memegang cawan kopi yang sudah sejuk, cuba tidak memerhati betapa baju singlet itu melekat pada badannya setiap kali dia mengangkat tangan. Betul ke ni hanya kabinet atau ada tujuan lain? Bisiknya tanpa menoleh. Suaranya rendah dan sedikit serak. Aku terasa pipiku memanas tapi cuba untuk tenang. Kalau nak panggil, aku dah pesan order pizza dan suruh suami keluar rumah. Balasku dengan nada selamba. Dia tersenyum sinis sambil memutar-pemutar skru. Kau dah hampir buat macam tu, Mariam. Suami kau kerja, aku seorang je kat sini dengan kau. Alat-alat pun ada, memang skrip video tipikal ni. Tentang apa? Aku bertanya walaupun sudah tahu maksudnya. Tentang baiki kabinet, jawabnya sambil melompat turun dari bangku dan menatap mataku. Apalagi? Ada sesuatu dalam pandangannya yang membuat perutku bergegar. Aku alihkan pandangan, pura-pura melihat pada engsel pintu. Boleh aku pegang pintu tu? Katanya sambil hulurkan tangan. Aku menyerahkan pintu itu dan jari kami bersentuhan sekejap. Tangan Arif hangat dan kuat, dia menahan sentuhan itu lebih lama dari yang perlu. Kuat pegang, Mariam, ujarnya. Aku angguk memegang pintu dengan kedua tangan. Dia tunduk dekat, bau kolon segar berbau limau menyentuh hidungku, nafasnya menyentuh leherku ketika dia mengerjakan engsel itu. Kau tahu, aku selalu fikir kau ada tangan emas, bisiknya perlahan. Kenapa? Aku cuba tidak gemetar, sebab apa saja yang kau sentuh jadi lebih berharga. Aku tertawa kecil, merasakan ketegangan sedikit hilang. Serius ke? Kau belajar ayat tu dari internet ke? Tak, aku buat sendiri. Khusus untuk kau. Sambil dia memutar engsel, aku duduk memerhati. Tangannya cekap. Setiap putaran pemutar skru seperti sudah biasa beribu kali. Jari jemarinya panjang dan kemas, aku perasan ada parut kecil di buku jari telunjuknya putih dan lama. Aku bertanya dengan suara selamba, kenapa kau selalu masuk lubang sampai dalam? Aku maksud kabinet ni. Dia berpaling, menyipitkan mata dan tersenyum sinis. Kau pun belajar dari internet juga ke? Suasana tiba-tiba sunyi dan berat. Aku buat teguk teh tapi sudah sejuk.
Arif kembali fokus pada kerja, tapi keheningan itu masih terasa, menekan, mengisi ruang dengan sesuatu yang tak terungkap. Bunyi pemutar skru memecah keheningan. Nafasnya tenang, aku pula berdebar. Dia berhenti, berjongkok di depan kabinet bawah sambil memeriksa engsel. Aku letak cawan di meja dan mendekat. Katanya cuma untuk tengok apa yang dia buat, tapi aku sendiri tak pasti sebab apa aku berdiri di situ. Dia pandang ke atas dan pandangannya penuh maksud buat aku sesak nafas. Kau tahu, bila kau berdiri dekat sebelah aku, susah nak fokus pada skru ni, katanya dengan suara serak. Aku rasa sejuk merambat di belakang badan. Sepatutnya aku mundur, buat jarak, cakap sesuatu yang neutral, tapi aku tidak. Aku tunduk dan buka laci dekat situ, tangan aku menyentuh isi dalamnya. Ada tisu lama, klip kertas, getah rambut. Kami berhadapan. Sangat dekat sehingga aku nampak butiran keemasan dalam matanya yang coklat, rasa hangat badannya, dan dengar setiap hembusan nafasnya. Dia tidak bergerak, aku juga. Pandangannya meluncur ke bibirku sekejap, kemudian kembali ke mata. Pemutar skru masih di tangan, tapi jari jemarinya mengepal lebih kuat, buku jarinya putih. Perlu apa-apa dari laci? Bisiknya. Tak, jawabku perlahan. Cuma tengok pada apa? Pada kau. Kata-kata itu keluar tanpa aku tahan. Dia diam. Kemudian perlahan letak pemutar skru di lantai, berdiri, tapi tidak sampai tegak. Hanya setinggi muka aku. Kami tahu, jika sesiapa bergerak sekarang, segalanya akan berubah. Garis yang tak boleh dilangkau sangat dekat, hanya milimeter dari wajah kami. Ini salah, aku kata. Tapi aku sendiri tak percaya. Aku tahu, jawabnya. Aku ibu mentua kau, aku tahu. Tapi dia masih dekat. Aku juga tidak menjauh. Tangannya naik perlahan, jari menyentuh daguku, sentuhan halus yang buat kulitku panas. Kata aku berhenti, bisiknya. Aku buka mulut nak cakap berhenti, pergi, lupakan. Tapi tangan aku pegang pergelangan tangannya, tidak menolak. Aku tak boleh, aku akui. Dan itu yang terjadi. Semangat aku bergegar ketika Arif mengeluarkan sebuah alat besar dari kotak alatnya, sejenis gerudi elektrik yang tampak sangat profesional. Aku tahu, ini bukan sekadar pembaikan biasa. Dia berkata, sekarang kita masuk ke tahap seterusnya. Aku terperanjat. Tindakannya ini sudah jauh melangkaui apa yang aku jangka. Aku melangkah ke belakang, bersandar pada meja dapur sambil cuba mengendalikan degupan jantung yang semakin laju. Kaki aku terasa longlai dan tangan seakan-akan tidak dapat dikawal. Arif mula bekerja dengan fokus yang mendalam. Gerudi itu berputar dengan lancar, menembusi kayu kabinet dengan tepat dan hati-hati. Bunyi dentuman pelan-pelan memenuhi ruang dapur yang tadinya sunyi. Aku terpaku, menonton setiap gerakan tangannya, bagaimana otot-otot lengannya mengembang dengan kekuatan yang tersembunyi di balik baju singlet hitam itu. Setiap kali dia menggerakkan alat itu, aku terasa kehangatan menjalar ke seluruh tubuhku. Sudah siap, katanya dengan nada puas setelah selesai memasang anchor yang baru ke dalam kabinet itu. Aku mengangguk, hampir tidak mempercayai apa yang baru saja terjadi. Kabinet itu kini kelihatan seperti baru, kukuh dan tidak akan berderit lagi. Aku mengucapkan terima kasih dengan suara yang hampir tidak keluar. Kami berdiri berhadapan dan udara di antara kami terasa bergetar. Arif melangkah mendekat dan suara yang keluar dari bibirnya adalah suara yang tidak pernah aku dengar daripadanya sebelum ini. Dengar sini, katanya dengan suara serak yang menggigil sedikit. Aku tergamam, tidak tahu apa yang harus kukatakan. Aku cuba memadamkan perasaan yang tiba-tiba membara itu dalam hati aku dengan berkata, apa yang berlaku tadi? Tak ada apa-apa pun, kau cuma baiki kabinet. Dia mengangguk, sedikit tersenyum. Ya, memang begitu, jawabnya. Aku melirik ke arahnya, tapi mata kami bertemu dan aku dapat merasakan ada sesuatu yang lebih dari sekadar pembaikan kabinet itu. Sesuatu yang tidak dapat aku jelaskan. Perasaan yang sudah lama aku pendam mulai timbul kembali. Aku mengelak pandangan dan menunduk, coba fokus pada meja dapur yang penuh dengan peralatan dan sisa kerja. Ketika aku menyiapkan teh untuk kami berdua, aku tidak dapat menghilangkan bayangan Arif dalam kepala. Tangannya yang kuat dan berpengalaman, senyumannya yang penuh keyakinan, dan bau kolon yang masih melekat di udara.
Aku berasa seperti aku kembali menjadi perempuan muda yang penuh dengan harapan dan mimpi, bukan hanya seorang istri dan ibu yang rutin hidupnya sudah terlalu biasa. Namun, aku juga tahu, perasaan ini berbahaya. Aku sudah berjanji pada diri sendiri untuk setia pada suami. Tapi sesuatu dalam diriku mulai berubah, sesuatu yang aku tidak dapat lagi kawal. Dan aku tahu apa yang berlaku hari ini hanyalah permulaan kepada sesuatu yang lebih besar dan lebih rumit. Aku coba menenangkan diri, tetapi tidak mudah. Waktu berlalu dan aku masih duduk di dapur, memegang cawan teh yang sudah sejuk, memikirkan apa yang baru saja berlaku. Hati aku berdebar, dan aku tahu, selepas ini, tiada apa yang akan sama seperti dulu. Aku teringat pesanan Arif yang terakhir. Kalau ada apa-apa yang rosak lagi, maklumkan saja. Aku hanya tersenyum pahit dan berkata dalam hati, ini bukan sekadar kabinet yang rosak, ini sesuatu yang jauh lebih dalam. Aku tutup mata seketika, coba menenangkan diri, tapi bayangan Arif masih jelas di pikiranku, membakar perasaan yang lama terpendam. Malam itu, aku berbaring di kamar tidur, di sebelah suamiku yang sedang tidur dengan Lena, tapi aku tidak dapat tidur. Pikiranku terus melayang pada Arif pada saat-saat kami berdua di dapur tadi. Tiba-tiba teleponku bergetar, sebuah message masuk dari Arif. Tidur yang nyenyak dan jangan risau, aku juga tidak paham apa yang berlaku. Aku terdiam, jantungku berdegup kencang. Apa yang harus aku balas? Adakah aku patut membalas? Setelah beberapa menit aku menaip. Terima kasih atas pembaikan itu. Balasku ringkas, selamat dan selamba. 3 titik mula muncul di skrin, menandakan dia sedang menaip, lalu hilang. Kemudian muncul lagi. Hubungi saya kalau ada yang rosak lagi. Aku letakkan telepon di sebelah katil, menghadap ke bawah, coba menghalang diri daripada terus menatap skrin. Aku tutup mata, tetapi pikiran aku tidak berhenti berputar. Di dalam dadaku ada sesuatu yang tajam dan dingin berdenyut, seperti pemutar skru yang Arif pegang tadi menusuk jauh ke dalam hati. Aku tidak tahu bagaimana untuk mengeluarkannya, atau adakah aku mahu mengeluarkannya. Mungkin ia harus kekal di situ, sebagai peringatan bahwa aku masih hidup, bukan hanya istri, ibu dan ibu mentua, tapi seorang wanita yang mempunyai rasa dan keinginan. Dan yang paling menakutkan, aku tahu ini baru permulaan. Pemutar skru itu akan terus mengingatkan aku setiap kali aku melihat Arif, setiap kali dia datang melawat anak perempuanku, setiap kali pandangan kami bertemu di meja makan keluarga. Apa yang telah aku lakukan? Aku telah membuka pintu yang tidak sepatutnya dibuka. Pintu itu kini tidak akan tertutup semula dengan mudah. Ia akan berderit dengan cara yang berbeza, bukan lagi kerana engselnya, tapi kerana suara hati yang bersalah. Namun entah kenapa, jauh di dalam hatiku aku merasa lega. Lega kerana sesuatu telah berubah. Suamiku menarik nafas panjang di sebelahku, tidur dengan nyenyak, wajahnya yang biasa, akrab, tapi kini terasa begitu jauh. Bila kali terakhir kami saling memandang seperti aku memandang Arif hari ini? Aku berpusing ke sisi, menutup kepala dengan selimut. Pemutar skru itu berputar di dalam dadaku, menusuk lebih dalam. Aku tahu, kabinet yang rosak itu hanyalah permulaan. Sesuatu yang lain telah pecah, sesuatu yang penting, dan tidak ada Arif yang mampu membaikinya. Di Cardo Cratering, apabila kita membaiki sesuatu, kita secara tidak sengaja merosakkan yang lain. Aku tutup mata, coba tidur, tapi wajah Arif masih terbayang, senyumnya, kata-katanya. Kau sudah membuka pintu lain? Ya, aku sudah membuka, dan sekarang aku tidak tahu bagaimana nak tutupnya semula. Pagi itu, aku bangun dengan perasaan yang bercampur baur. Matahari menembus tirai nipis di bilik tidur kami di kampung kecil itu, namun hatiku terasa berat seperti diselubungi kabus yang tak nampak akhirnya. Aku coba mengumpul semangat untuk memulakan hari seperti biasa, tetapi bayangan pertemuan semalam terus berlegar di pikiran. Aku duduk di tepi katil, mengusap rambut suamiku yang sedang tidur lena, wajahnya yang tenang itu membuat aku rasa bersalah dan keliru. Aku tahu Pak Rahman adalah suami yang baik, walaupun kadang-kadang dia tidak peka dengan hal-hal kecil seperti pintu kabinet dapur yang rosak itu. Tapi aku juga tidak boleh menafikan bahawa Arif, menantu lelaki kami, telah membangkitkan sesuatu yang lama terkubur dalam diriku. Rasa dihargai, rasa diingini, rasa hidup yang aku sudah lama lupakan. Aku berfikir,
Apakah aku yang salah karena merasai semua ini? Atau mungkin ini adalah panggilan dari jiwa yang dahagakan sesuatu yang lebih daripada rutin dan kebosanan? Di dapur, aku melangkah perlahan, membuka peti sejuk dan mengeluarkan bahan-bahan untuk sarapan. Suami biasanya akan bangun dan duduk di meja makan, tetapi hari ini dia masih belum muncul. Aku teringat pesan Arif. Kalau ada apa-apa yang rosak, beritahu saya. Aku tersenyum kecil, walaupun tahu aku tak mau lagi ada apa-apa yang rosak. Aku hanya mau semua ini berlalu, tapi aku juga tahu itu mustahil. Ketika aku sedang memotong sayur, teleponku bergetar lagi. Kali ini dari Aina, anak perempuanku. Dia menghantar gambar dia dan Arif di sebuah kafe, tersenyum mesra, berpelukan mesra. Mata aku terpaku pada gambar itu. Ada perasaan aneh yang menusuk hati aku. Sebahagian dari diri aku merasa bangga melihat kebahagiaan mereka, namun sebahagian lagi merasa luka yang dalam. Aku bertanya pada diri sendiri, apa yang aku sedang alami ini? Cemburu, rindu, atau sesuatu yang lain? Aku coba mengalihkan perhatian dengan memasak, tetapi tangan aku masih gemetar. Bau bawang goreng yang memenuhi dapur seakan tidak mampu menenangkan kegelisahan dalam dada. Suami masuk ke dapur dengan langkah perlahan, wajahnya letih dan sedikit muram. Dia bertanya, pintu kabinet dah siap diperbaiki? Aku mengangguk. Ya, Arif datang dan buat semuanya dengan baik. Dia tersenyum tipis, baguslah, aku rasa lega. Namun aku tahu senyum itu bukan senyum yang sama seperti dulu. Ada jarak yang mulai terbentuk di antara kami. Aku coba berbual ringan, tetapi suamiku hanya membalas dengan jawaban pendek dan pandangan yang kosong. Kami makan sarapan dalam sunyi, suasana yang sudah jadi kebiasaan, tapi kini terasa begitu asing dan dingin. Aku coba menyembunyikan perasaan yang mengacau dalam hati agar tidak memburukkan keadaan. Selepas sarapan, aku duduk di ruang tamu sambil memegang cawan teh, pikiran aku melayang kembali kepada Arif dan malam tadi. Aku teringat bagaimana dia dengan penuh perhatian memeriksa kabinet itu, bagaimana dia tersenyum penuh keyakinan, dan bagaimana aku merasakan kehangatan yang tidak pernah kurasakan sejak lama. Aku tahu, ini adalah sesuatu yang berbahaya, sesuatu yang tidak boleh aku teruskan, tapi aku juga tidak mampu menahan diri. Aku mula memikirkan apa makna semua ini untuk masa depan aku, keluarga aku, dan hubungan yang selama ini aku anggap sudah kukuh. Apakah aku akan terus hidup dalam diam, atau aku harus menghadapi perasaan ini dengan jujur? Apa yang akan terjadi jika semua ini terbongkar? Aku tahu, aku sedang berdiri di persimpangan jalan yang penuh risiko, dan setiap langkah yang aku ambil akan menentukan arah hidupku seterusnya. Ketika aku mengangkat telepon untuk membalas message Aina, aku terfikir tentang apa yang akan berlaku di masa depan. Adakah hubungan kami akan berubah? Apakah aku akan mampu mengawal perasaan ini, ataukah ia akan menghancurkan segala-galanya? Rasa takut dan harapan bercampur menjadi satu, membuat aku sukar bernafas. Aku tahu, hari-hari yang akan datang tidak akan sama lagi, dan aku harus bersiap untuk menghadapi apa sahaja yang menanti. Dalam hati aku berbisik, ini baru permulaan, Maryam. Kau sudah membuka pintu yang tidak sepatutnya. Sekarang kau harus hadapi apa yang datang. Aku menghela nafas panjang dan menatap keluar tingkap, melihat burung-burung yang terbang bebas di langit pagi. Aku berharap aku juga dapat mencari kebebasan dalam kekalutan ini, walaupun jalan itu penuh dengan dugaan yang belum aku ketahui. Hari itu bermula dengan rasa yang aneh dan tidak menentu dalam dada aku. Selepas sarapan yang penuh sunyi, aku memberanikan diri untuk melangkah keluar rumah sekejap. Aku berjalan ke pasar pagi di Pekan Kuala Kangsar, tempat yang selalu aku kunjungi untuk membeli sayur segar dan bahan makanan lain. Udara pagi yang sejuk dan hiruk-pikuk peniaga yang sibuk menjual barang-barang mereka sedikit sebanyak mengalihkan pikiranku dari kekusutan emosi yang membelenggu. Di pasar itu, aku bertemu dengan beberapa jiran dan kenalan lama. Mereka bertanya tentang keadaan keluarga, suami, dan anak-anak. Aku tersenyum dan menjawab dengan sopan, tetapi hati aku masih terikat dengan bayangan Arif yang terus bermain di pikiran. Aku coba menyelami setiap perbualan dengan mereka, tapi sebenarnya aku hanya menunggu masa untuk pulang ke rumah dan menenangkan diri. Sesampainya di rumah, aku terus ke dapur untuk melihat keadaan kabinet yang baru diperbaiki itu. Pintu kabinet itu kini teguh dan tidak lagi mengeluarkan bunyi derit yang menyakitkan hati.
Tapi bagi aku, ia sudah menjadi simbol sesuatu yang lebih besar, perubahan dalam hidup aku yang tidak dapat aku elakkan. Aku menyapu meja dapur dengan perlahan, membayangkan bagaimana 2 hari lalu Arif berdiri di situ, dengan kemeja singlet hitam yang melekat pada tubuhnya, tangan yang cekap membaiki kabinet, dan senyumannya yang mengusik perasaan aku. Aku coba menenangkan diri dengan melakukan rutin harian, membersihkan rumah, menyediakan makan tengah hari, dan memastikan semuanya berjalan lancar. Namun setiap kali aku membuka kabinet itu, aku teringat sentuhan Arif dan bau kolon yang masih melekat di udara. Perasaan aku bercampur baur antara rasa bersalah dan keinginan yang tak terungkap. Tiba-tiba, telepon aku bergetar. Message masuk dari Aina, anak perempuanku. Dia menghantar gambar mereka berdua di sebuah kafe, tersenyum mesra dan bahagia. Aku melihat gambar itu berulang kali, hati aku terasa perit. Aku tahu, hubungan mereka bahagia, tapi aku juga merasa seperti orang luar dalam cerita itu. Perasaan cemburu dan rindu yang aku coba sembunyikan kini semakin jelas. Ketika aku duduk termenung di ruang tamu, aku terdengar suara suamiku dari bilik lain. Pak Rahman baru pulang dari kerja, wajahnya yang letih menunjukkan tekanan yang dia alami. Aku coba menyambutnya dengan senyuman, tapi dia hanya membalas dengan pandangan kosong dan duduk di sofa tanpa berkata apa-apa. Aku rasa jarak di antara kami semakin jauh, seolah-olah kami hidup dalam dunia yang berbeza. Malam itu, ketika kami makan malam dalam sunyi, aku terfikir tentang masa depan kami. Adakah kami akan terus hidup seperti jiran yang berkongsi rumah, atau adakah ada harapan untuk memperbaiki hubungan yang semakin renggang? Aku tahu aku sendiri tidak lagi pasti tentang apa yang aku mahu. Hati aku terbelah antara tanggung jawab sebagai istri dan ibu, dan perasaan yang bangkit setelah bertemu Arif. Selepas makan malam, aku duduk di dapur sambil menyiapkan pinggan dan gelas. Tangan aku masih gemetar, walaupun aku coba untuk kelihatan tenang. Aku teringat bagaimana Arif berkata, "Kalau ada apa-apa yang rosak, beritahu saya." Kata-kata itu kini bergema dalam kepala aku, membawa makna yang lebih dalam daripada sekadar pembaikan kabinet. Aku tahu aku sedang berdiri di ambang sebuah perubahan besar. Perubahan yang mungkin akan mengubah hidup aku dan keluarga aku selama-lamanya. Aku cuba mengumpul kekuatan untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang, walaupun aku tidak tahu bagaimana untuk melakukannya. Sambil menatap pintu kabinet yang sudah diperbaiki, aku berbisik kepada diri sendiri, "Maryam, kau harus kuat. Ini bukan sekadar kabinet yang rosak. Ini adalah kehidupan kau yang sedang diuji." Aku menarik nafas panjang dan coba menenangkan hati yang bergelora. Namun aku tahu badai yang sebenar masih belum bermula. Aku hanya tidak tahu bila dan bagaimana ia akan datang. Malam itu, aku duduk di ruang tamu sambil memegang cawan teh yang sudah sejuk. Lampu kuning malap menerangi ruang kecil rumah kami di Kuala Kangsar, menciptakan bayang-bayang yang makin menebal di sudut-sudut bilik. Suamiku Pak Rahman sudah tidur sejak lama di bilik tidur, dan aku rasa sunyi yang menekan seperti mampat dada. Namun aku tidak mampu tidur. Hati aku masih bergegar, memikirkan Arif dan semua yang telah terjadi. Tiba-tiba, telepon aku bergetar di atas meja. Message masuk dari Arif. "Tidur yang nyenyak dan jangan risau." Aku juga tidak faham apa yang berlaku. Aku terpaku membaca message itu. Jantung aku berdegup kencang dan jari-jari aku menggigil saat hendak membalas. Apa yang harus aku katakan? Adakah aku patut membalas atau diam sahaja? Aku akhirnya menaip, "Terima kasih atas pembaikan itu." Message itu sederhana, selamat, dan jauh dari perasaan yang bergelora di dalam diri aku. 3 titik muncul di skrin, menandakan Arif sedang menaip. Tapi tiba-tiba message hilang. Kemudian muncul lagi, "Hubungi saya kalau ada yang rosak lagi." Aku letakkan telepon di sebelah katil, menghadap ke bawah, coba menghalang diri daripada terus menatap skrin. Aku coba menutup mata, tapi bayangan Arif masih jelas di pikiran, senyumnya, tangannya yang cekap, dan bau kolon yang melekat di udara. Perasaan aku bercampur baur. Aku tahu aku sudah membuka pintu yang tidak sepatutnya aku buka. Pintu itu kini terbuka luas, dan aku tidak tahu bagaimana untuk menutupnya kembali. Dalam dada aku ada sesuatu yang tajam, seperti pemutar skru yang Arif gunakan tadi, menusuk jauh ke dalam hati. Aku tidak tahu bagaimana untuk mengeluarkannya, atau adakah aku mahu mengeluarkannya sama sekali? Aku teringat kembali setiap detik semalam.
Bagaimana Arif menanggalkan kemeja dengan mudah, hanya tinggal baju singlet hitam yang menampakkan setiap garis ototnya. Bagaimana dia berdiri di situ, kuat dan yakin, mengerjakan kabinet dengan tangan yang begitu mahir. Aku tak dapat menafikan bahwa aku merasa sesuatu yang sudah lama hilang dalam diriku. Namun perasaan itu membawa kebimbangan dan rasa bersalah yang amat sangat. Aku terbaring di katil, menutup mata, cuba mencari ketenangan. Tapi wajah Arif terus menghantui. Senyuman itu, kata-kata itu, semuanya bermain dalam pikiran aku seperti lagu yang tidak berhenti diputarkan. Aku tahu, aku sedang berdiri di persimpangan antara setia dan hasrat, antara aman dan badai. Apa yang aku buat? Bisik aku kepada diri sendiri dalam gelap. Adakah aku sudah terperangkap dalam sesuatu yang tidak dapat aku elakkan? Aku tahu, perubahan yang sedang berlaku ini bukan sekadar pembaikan kabinet yang mudah. Ia adalah sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang akan menguji kekuatan dan kejujuran aku. Dengan nafas yang berat, aku membuka semula telefon dan menatap mesej Arif yang terakhir. Dalam hati aku berharap agar aku mampu mencari jawaban yang tepat. Namun, aku juga takut dengan jawaban yang mungkin aku temui. Aku tahu, selepas ini, tiada apa yang akan sama seperti dulu. Aku telah membuka sesuatu yang lama terkunci dan kini aku harus menghadapi akibatnya. Malam itu berakhir dengan aku terjaga, memikirkan masa depan yang penuh dengan ketidakpastian. Aku tahu, perjalanan ini baru sahaja bermula, dan setiap langkah yang aku ambil akan membawa aku lebih jauh ke dalam dunia yang belum pernah aku kenal sebelum ini. Aku menarik nafas panjang, memejamkan mata, dan berdoa agar aku diberi kekuatan untuk menghadapi segala yang akan datang. Aku masih terkejut dengan apa yang berlaku semalam. Rasanya seperti mimpi yang sukar dipercayai, tapi setiap sentuhan, setiap kata-kata Arif terpahat jelas dalam ingatan aku. Aku termenung di dapur, memegang cawan teh yang sudah habis sejuk, memikirkan bagaimana perkara itu boleh terjadi. Sepanjang bertahun-tahun hidup sebagai istri dan ibu, aku tidak pernah terfikir akan merasa gelora seperti ini lagi. Pikiran aku berputar, coba mencari jalan untuk menyelesaikan kekusutan dalam hati. Aku tahu apa yang terjadi itu salah, tapi pada masa yang sama, aku tidak dapat menafikan bahwa aku rasa hidup kembali. Aku tertanya-tanya, adakah aku yang salah kerana membiarkan perasaan itu muncul, atau mungkin suamiku yang terlalu jauh dari aku selama ini, sehingga aku mencari kehangatan di tempat lain? Aku coba membayangkan bagaimana jika aku bercakap dengan Pak Rahman tentang semua ini. Mungkinkah dia akan faham? Atau akan menganggap aku pengkhianat? Aku takut kehilangan segala-galanya yang telah kami bina selama ini, tapi aku juga tahu, jika aku terus berdiam, perasaan ini akan terus membakar dan merosakkan aku dari dalam. Satu lagi perkara yang mengganggu fikiran aku ialah bagaimana hubungan aku dengan Arif selepas ini. Dia sudah menjadi sebahagian dari keluarga, menantu yang baik dan perhatian. Jika apa yang terjadi semalam diketahui, bagaimana perasaan Aina? Bagaimana jika ia memecahkan ikatan kami sebagai keluarga? Aku takut akan kesan yang lebih besar daripada sekadar pintu kabinet yang rosak. Namun, aku tidak boleh menafikan bahawa ada sesuatu dalam diri Arif yang membuat aku rasa hidup, sesuatu yang aku sudah lama tidak rasai. Dia bukan hanya membaiki kabinet, tetapi juga menyentuh sesuatu dalam hati yang sudah lama terkunci. Aku tertanya, adakah ini hanya kebetulan, ataukah ini petanda sesuatu yang lebih besar? Sedalam diam Tiana, aku berfikir bahawa sekiranya aku boleh kembali ke masa lalu, aku akan cuba memperbaiki hubungan dengan suami. Mungkin jika kami lebih berbincang dan saling memahami, aku tidak akan merasa kosong dan mencari perhatian di tempat lain, tapi masa tidak boleh diputar balik. Yang boleh aku lakukan sekarang hanyalah menghadapi kenyataan dan membuat keputusan yang tepat. Aku juga teringat kata-kata Arif yang penuh makna itu, kalau ada apa-apa yang rosak, beritahu saya. Mungkin bukan hanya kabinet yang dimaksudkan, tetapi juga hidup aku yang sedang retak dan memerlukan pembaikan. Tapi adakah aku benar-benar bersedia untuk membaiki dirinya sendiri tanpa merosakkan yang lain? Perasaan aku bercampur antara rasa bersalah, keinginan, dan ketakutan. Aku rasa seperti berada di persimpangan jalan yang penuh dengan pilihan sukar. Setiap pilihan ada akibatnya, dan aku tidak tahu mana satu yang terbaik. Apa yang pasti, aku tidak boleh terus hidup dalam kepalsuan dan penafian. Aku mengambil keputusan untuk berdiam dan memerhati dahulu.
Aku mahu melihat bagaimana keadaan akan berkembang dan apakah ada peluang untuk memperbaiki segalanya tanpa menghancurkan hubungan yang selama ini aku junjung. Tapi aku tahu, setiap detik yang berlalu, ketegangan ini semakin memuncak dan mungkin tidak dapat disembunyikan lama lagi. Dalam hati aku berdoa agar aku diberi kekuatan dan kebijaksanaan untuk menghadapi segala cabaran yang bakal datang. Aku juga berharap agar aku tidak tersesat dalam labirin perasaan yang membingungkan ini. Setiap malam aku memikirkan kembali apa yang telah berlaku dan berusaha mencari jawaban yang belum aku temui. Aku tahu hidup aku tidak akan sama lagi selepas ini. Pintu yang telah aku buka itu bukan sahaja membuka kabinet, tetapi juga membuka bahagian diri aku yang selama ini tersembunyi. Aku hanya berharap aku mampu mengawalnya sebelum segalanya menjadi terlalu rumit untuk diperbaiki. Aku tidak menyangka malam itu akan membawa kejutan yang lebih besar daripada sekadar pembaikan kabinet. Selepas beberapa hari berlalu dengan suasana yang agak tegang dan penuh persoalan dalam hati, tiba-tiba Arif menghubungi aku sekali lagi. Kali ini dia meminta izin untuk datang ke rumah, bukan untuk membaiki apa-apa, tetapi hanya untuk bercakap. Aku terkejut, hati berdebar, dan 1001 persoalan melayang di pikiran. Ketika dia tiba di rumah, aku menyambutnya dengan hati yang berdebar. Dia membawa sebuah beg kecil yang tidak seperti kotak alat yang selalu dibawanya sebelum ini. Arif masuk ke ruang tamu dengan langkah tenang, matanya yang coklat itu memancarkan sesuatu yang serius dan mendalam. Dia duduk di sebelah aku, dan aku dapat merasakan ketegangan yang tidak pernah aku alami sebelum ini. Situasi ini lebih rumit daripada yang aku sangka, katanya perlahan. Aku hanya mengangguk, tidak tahu apa yang harus aku katakan. Arif mulai bercerita tentang perasaannya, tentang bagaimana dia melihat aku sebagai wanita yang kuat tetapi terpendam. Dia mengaku bahwa dia juga merasa sesuatu yang tidak dapat dijelaskan setiap kali berada di sekeliling aku. Ini bukan hanya tentang kabinet atau perasaan yang sementara, katanya. Aku rasa ada sesuatu yang lebih dalam yang perlu kita hadapi bersama. Aku terdiam, jantung berdegup kencang, dan aku tahu ini bukan perbualan biasa. Dia membuka beg kecilnya dan mengeluarkan beberapa kertas dan foto lama yang berkaitan dengan keluargaku. Aku terkejut melihatnya. Arif tahu banyak tentang latar belakang aku, tentang apa yang aku lalui selama ini. Dia berkata, "Aku ingin membantu kau, bukan hanya membaiki kabinet, tetapi juga membaiki apa yang rosak dalam hidup kau." Aku merasa terharu, namun juga bingung. Bagaimana dia boleh tahu begitu banyak? Nak bertanya balamam kenapa kau peduli begitu dalam? Arif menatap aku dengan mata penuh kejujuran. Kerana aku melihat kau bukan hanya sebagai menantu, tapi sebagai seseorang yang aku hormati dan sayangi. Perbualan kami berlanjutan hingga larut malam, membuka banyak luka lama yang selama ini aku cuba sembunyikan. Aku mula memahami bahawa Arif bukan sekadar lelaki yang datang dengan alat pembaikan, tetapi seseorang yang hadir untuk membantu aku mencari semula diri yang hilang. Namun perasaan antara kami tetap rumit, penuh dengan ketegangan yang sukar dijelaskan. Aku bertanya pada diri sendiri, adakah aku bersedia untuk membuka hati sepenuhnya kepada seseorang selain suamiku? Atau adakah ini hanya ujian yang perlu aku lalui untuk menjadi lebih kuat? Arif memberitahu aku bahawa dia tidak mengharapkan apa-apa balasan selain kejujuran dan persahabatan. Namun dalam diam, aku merasakan sesuatu yang lain, sebuah tarikan yang sukar aku elakkan. Aku tahu, pertemuan malam itu telah mengubah segalanya. Aku berdiri di tengah-tengah konflik antara perasaan dan tanggung jawab, antara keinginan dan kesetiaan. Ketika Arif meninggalkan rumah aku malam itu, aku berdiri di pintu, menatap bayangannya yang hilang di dalam gelap. Aku tahu, ini bukan lagi tentang kabinet yang rosak, tetapi tentang kehidupan aku yang sedang diubah oleh kehadiran seseorang yang tidak pernah aku sangka akan memberi kesan sedalam ini. Aku berdiri terpaku, membawa 1000 persoalan yang belum ada jawaban. Apa yang akan terjadi seterusnya? Apakah aku mampu menghadapi segala cabaran yang menanti? Atau adakah aku akan terperangkap dalam dilema yang semakin rumit? Aku tahu, kisah ini belum berakhir, ia baru sahaja bermula. Selepas malam itu, aku merasa seolah-olah aku hidup dalam dunia yang berbeza. Perasaan yang bercampur baur antara harapan dan kebimbangan semakin menghimpit hati. Namun aku cuba untuk meneruskan kehidupan seperti biasa, walaupun aku tahu semuanya sudah berubah.
Arif masih hadir dalam pikiran aku. Setiap kali aku membuka pintu kabinet yang sudah diperbaiki itu, setiap kali aku teringat senyuman dan kata-katanya yang penuh makna. Beberapa hari kemudian, aku menerima panggilan daripada Aina, anak perempuanku. Suaranya ceria seperti biasa, tapi aku dapat merasakan ada sesuatu yang ingin dia sampaikan. Dia memberitahu bahwa Arif mengajaknya keluar makan malam di sebuah restoran di bandar. Aku tersenyum, seronok melihat mereka bahagia, namun hati aku tetap terasa berat, kerana aku tahu perasaan aku terhadap Arif jauh lebih rumit daripada yang aku mahu akui. Pada malam yang sama, Arif datang ke rumah, bukan dengan kotak alat, tapi dengan sikap yang lebih tenang dan penuh perhatian. Dia membawa beberapa bunga dan berkata, "Untuk Maryam, sebagai tanda persahabatan dan penghargaan." Aku menerima bunga itu dengan hati yang berdebar, tidak tahu harus berkata apa. Dia duduk di sebelah aku, dan kami berbual tentang hal-hal ringan, cuba mengekalkan batasan antara kami. Namun, suasana berubah apabila Arif tiba-tiba berkata, "Maryam, aku tahu ini semua sukar, tapi aku mahu kau tahu bahwa aku di sini untuk kau, bukan untuk menggantikan sesiapa, tapi untuk menjadi sokongan." Aku terdiam, hati aku berdebar kencang. Kata-katanya menusuk jauh ke dalam jiwa, mengusik perasaan yang selama ini aku pendam. Tapi bagaimana dengan suamiku? Aku bertanya perlahan, suara aku bergetar. Arif memandang aku dengan penuh pengertian. "Aku tidak mahu merosakkan keluarga kau, aku hanya mahu menjadi seseorang yang kau boleh percaya bila kau perlukan." Aku mengangguk, tapi dalam hati aku tahu, perasaan ini bukan mudah untuk dikawal. Malam itu, kami berbual panjang tentang kehidupan, harapan, dan ketakutan. Arif berkongsi tentang dirinya, tentang impian dan kegagalan yang pernah dia alami. Aku juga membuka diri, menceritakan tentang kehidupan aku sebagai istri, ibu, dan wanita yang cuba mencari erti bahagia. Kami berkongsi rahasia yang tidak pernah kami katakan kepada sesiapa. Namun, perbualan itu juga membuka pintu kepada perkara yang lebih dalam. Arif tiba-tiba bertanya, "Maryam, adakah engkau pernah merasa bebas benar-benar? Bebas dari segala tanggung jawab dan kekangan?" Aku termenung, memikirkan jawaban itu. Kadang-kadang aku merasa terperangkap dalam kehidupan yang aku sendiri cipta. Aku jawab perlahan. Dia mengangguk, sama seperti aku. Tiba-tiba, suasana menjadi lebih tegang apabila Arif mengulurkan tangan dan memegang tanganku dengan lembut. Sentuhan itu membuat jantung aku berdegup kencang, dan aku tahu, saat itu, sempadan antara persahabatan dan sesuatu yang lebih rapuh mulai kabur. Aku coba menarik tangan aku, tapi aku tidak sanggup berbuat demikian sepenuhnya. "Kita harus berhati-hati," bisikku. Arif tersenyum, "Aku tahu, Maryam, tapi kadang-kadang perasaan tidak boleh dikawal." Aku menarik nafas panjang, coba menenangkan diri. Aku tahu, ini bukan hanya tentang pintu kabinet yang rosak lagi. Ini adalah pintu kepada dunia baru yang penuh dengan risiko dan harapan. Malam itu berakhir dengan aku termenung sendirian, memikirkan apa yang telah berlaku dan apa yang mungkin akan datang. Aku tahu, aku sedang berada di persimpangan jalan yang penuh dengan pilihan sukar, dan aku tidak pasti, adakah aku cukup kuat untuk menghadapi semuanya. Ketegangan di antara aku dan Arif semakin memuncak setiap kali dia datang ke rumah. Setiap pertemuan kami bagaikan tarian halus antara dua jiwa yang penuh dengan perasaan yang tidak terucapkan. Aku masih ingat malam itu ketika dia duduk di sebelah aku di ruang tamu, cahaya lampu malap memancar lembut di wajahnya yang penuh perhatian. Dia memandang aku dengan mata yang dalam, seolah-olah cuba membaca segala rahasia dan kekeliruan yang tersembunyi di dalam hati aku. Sentuhan tangannya yang lembut pada tangan aku membuat darah aku berdesir. Aku dapat merasakan kehangatan yang mengalir, namun pada masa yang sama, aku tahu bahawa sempadan itu perlu dijaga. Kami berdua berada dalam situasi yang sangat rapuh, dan satu langkah yang salah boleh menyebabkan semuanya hancur berkecai. Tapi perasaan itu semakin kuat, dan aku mulai merasa seperti aku terperangkap dalam jaring yang aku sendiri tidak tahu bagaimana untuk melepaskan diri. Suatu malam, ketika aku dan Arif sedang berbual selepas makan malam, dia tiba-tiba menarik aku lebih dekat. Nafasnya berhembus hangat di leher aku, dan aku dapat merasakan degupan jantungnya yang cepat. "Maryam," bisiknya dengan suara serak, "aku tidak mahu menyakiti sesiapa, tapi aku tidak boleh menafikan apa yang aku rasa terhadap kau."
Aku memejamkan mata, coba menenangkan diri, namun hati aku berdebar kencang. Aku tahu aku harus membuat keputusan, tetapi setiap kali aku coba menjauhkan diri, aku merasa seperti kehilangan sebahagian daripada diriku. Arif membawa aku ke dalam dunia yang penuh dengan kehangatan dan perhatian yang aku rindui sejak lama. Namun di sisi lain, aku takut akan akibatnya. Aku mula merasakan bahwa aku tidak lagi mengawal perasaan aku sendiri, dan itu membuat aku cemas. Hari-hari berlalu dengan penuh ketegangan, dan aku semakin sukar untuk menyembunyikan perasaan aku dari suami. Pak Rahman mulai menunjukkan perubahan. Dia menjadi lebih dingin, lebih jauh, seperti merasakan sesuatu yang tidak kena tetapi tidak tahu apa. Aku merasa bersalah, tetapi aku juga merasa terperangkap dalam pilihan yang sukar. Suatu petang, aku bertemu dengan Aina. Dia memandang aku dengan mata yang penuh kebimbangan. "Ibu, aku tahu ada sesuatu yang tidak kena," katanya perlahan. Aku coba tersenyum dan berkata, "Tiada apa-apa, sayang. Ibu cuma penat." Tapi aku tahu dia tidak percaya. Kami berdua tahu ada sesuatu yang sedang berlaku, namun tiada siapa yang mahu mengakuinya. Ketegangan itu mencapai kemuncaknya apabila Arif datang ke rumah untuk kali terakhir. Dia membawa alat-alatnya, tetapi bukan untuk membaiki kabinet. Matanya penuh dengan kesedihan dan penyesalan. "Maryam," katanya, "aku tidak mahu merosakkan keluarga kau, tapi aku juga tidak boleh terus hidup dengan perasaan ini tanpa jawaban." Aku mengangguk, air mata mengalir di pipi. Aku tahu kami harus berpisah, walaupun hati aku sangat berat. Kami berdiri berhadapan, dalam keheningan yang penuh dengan kata-kata yang tidak terucap. Aku tahu, ini adalah titik akhir bagi sesuatu yang bermula dengan pembaikan kabinet kecil itu. Aku tahu aku harus memilih antara cinta dan tanggung jawab, antara keinginan dan realiti. Dan aku tahu, tidak ada jawaban yang mudah. Malam itu, aku terbaring di katil, memikirkan segala-galanya. Aku tahu bahwa hidup aku tidak akan pernah sama lagi. Pintu yang aku buka bukan sahaja kabinet itu, tetapi juga pintu kepada dunia yang penuh dengan keindahan dan kesakitan. Aku tahu, aku harus melangkah ke hadapan, walaupun jalan itu penuh dengan ketidakpastian dan cabaran. Malam itu, selepas perpisahan yang penuh kesunyian dan air mata, aku duduk di tepi tingkap bilik tidur. Bulan sabit memancarkan cahaya lembut ke dalam bilik, menerangi wajahku yang penuh dengan keletihan dan keperitan. Suasana sunyi begitu mendalam, seolah-olah seluruh dunia berhenti sejenak untuk memberi ruang pada hatiku yang sedang bergelora. Aku memandang keluar jendela, melihat bayang-bayang pokok-pokok kelapa yang bergoyang perlahan ditiup angin malam. Suara cengkerik dan anjing yang menyalak dari kejauhan mengisi keheningan itu mengingatkan aku pada kehidupan yang terus berjalan, walaupun aku terasa terperangkap dalam dilema yang tak berkesudahan. Aku menarik nafas panjang, coba menenangkan hati yang bergegar. Dalam kesunyian itu, aku teringat kata-kata Arif yang terakhir. "Kau sudah membuka pintu lain." Aku tahu maksudnya bukan sekadar pintu kabinet yang rosak itu. Pintu itu adalah simbol bagi segala perasaan, harapan dan rahasia yang selama ini aku pendam. Aku sudah membuka sesuatu yang lama terkunci, dan kini aku harus berhadapan dengan akibatnya. Hatiku terasa pedih, tetapi ada juga rasa lega yang aneh. Aku sadar bahwa aku bukan lagi wanita yang sama seperti dulu. Aku telah berubah, dan walaupun perubahan itu membawa kesakitan, ia juga membawa harapan untuk menjadi diri yang lebih jujur dan bebas. Namun, aku tahu perjalanan ini masih panjang dan penuh dengan cabaran. Aku memandang telepon di sebelah katil, terfikir sama ada aku harus menghubungi Arif atau tidak. Ada suara kecil dalam hati yang berkata agar aku berhubung, tetapi ada juga suara yang mengingatkan agar aku menjaga hati dan keluarga aku. Aku tahu, setiap keputusan yang aku buat akan membawa kesan yang mendalam. Suami aku, Pak Rahman, yang sedang tidur di sebelah, wajahnya yang tenang namun jauh membuat aku berasa sedih. Aku teringat saat-saat kami bersama dahulu, saat-saat yang kini terasa seperti kenangan dari dunia yang lain. Aku bertanya pada diri sendiri, adakah masih ada ruang untuk kami memperbaiki hubungan ini? Atau adakah sesuatu sudah hilang selamanya? Aku menutup mata, membayangkan masa depan yang penuh dengan ketidakpastian. Ada rasa takut yang membelenggu, tetapi juga keberanian yang mulai tumbuh. Aku tahu aku harus memilih jalan yang benar untuk aku dan keluarga, walaupun itu bermakna menghadapi kesakitan yang tidak terduga. Dalam hati aku berbisik, ini bukan pengakhiran, tetapi permulaan baru.
Aku berjanji pada diri sendiri untuk mencari kekuatan, untuk menghadapi segala yang datang dengan keberanian dan kejujuran. Aku tahu, walaupun pintu itu sudah terbuka, aku masih boleh memilih bagaimana untuk melangkah ke hadapan. Aku menarik selimut lebih rapat, memejamkan mata, dan membiarkan diri aku terhanyut dalam tidur yang penuh mimpi dan harapan. Namun, di sudut hati aku tahu bahwa cerita ini belum selesai. Ada misteri yang menanti untuk diungkap, ada luka yang perlu sembuh, dan ada cinta yang harus dipilih dengan hati yang tulus. Dan disitulah aku berdiri, di persimpangan kehidupan, dengan pintu terbuka di hadapan, menunggu untuk melangkah ke dalam dunia yang penuh dengan kemungkinan.